Tayo guys. Ito, order. Salamat. Grabe. Salamat Tiglay. Sulit. Thank you. Yes. Sa pag-libre. Panalo. Buti na lang pumaldo ka Tiglay. Hey. Kaya na guys. Kaya mo kami. Happy birthday! Dapat di mo yung Prince. Sat. Yeah. Dito ka sa akin. Bawal dyan. Pataas o guys. Ready? Ready ka na, Prince? Prince! Ready ka na? Ready ka na? Kaya mo to? Sigurado ka, kaya mo? May habang kawari. Yan na, ready na guys. Sayang. Utang ina. Punta na. Ano na? Mahina na. Pulot yung bituka ko. Hello? Ang sakit. Aray. Kaya mo ba? Sakit. Ay, sa try namin yan, oh. Yung bangka na yan. Alright.